Pernah nggak sih kamu duduk diam, lalu tiba-tiba keingat masa kecil yang begitu sederhana, tapi rasanya bahagia banget? Saat semua tawa nggak butuh sinyal, saat kita nggak peduli seberapa kotor baju kita, yang penting kita bisa main sepuasnya. Aku mau ajak kamu ke masa di mana hujan bukan musibah, tapi undangan. Undangan untuk lari keluar rumah, tanpa memakai sandal, dan pulang dengan lutut lecet, rambut penuh lumpur. Ini adalah cerita tentang masa kecil kami, tentang sore-sore yang dipenuhi cipratan lumpur, tentang petualangan kecil yang terasa seperti dunia tanpa batas. Sebelum kita mulai, jangan lupa klik tombol subscribe, karena di channel ini, kita bakal banyak ngobrol soal kenangan-kenangan indah zaman dulu. Nyalakan juga loncengnya ya, supaya kamu nggak ketinggalan cerita-cerita penuh nostalgia lainnya. Yuk, kita mulai ceritanya. Aku lahir di sebuah desa kecil, yang bahkan mungkin kamu nggak akan temukan di peta. Tapi di sanalah hidupku dimulai, di bawah langit yang birunya bersih, di tengah sawah yang tak berujung. Waktu terasa berjalan lambat di sana. Setiap pagi dimulai dengan suara kokok ayam dan dentingan sendok dari dapur. Kami mandi di sumur, pakai sabun batang, airnya dingin menggigit, tapi badan rasanya segar, segir bangit. Jalan ke sekolah bukan lewat aspal, tapi jalan tanah. Kalau hujan semalam, siap-siap sepatu jadi penuh becek. Tapi kami nggak pernah mengeluh, karena di balik beceknya jalan itu, ada satu rahasia yang selalu kami tunggu-tunggu. Lumpur. Tanah liat yang berubah jadi medan perang. Arena bebas tempat kami jadi apa aja, prajurit, monster, atau kadang cuma anak-anak yang tertawa sambil berguling-guling. Hari-hari kami nggak diisi scrolling layar, tapi menyusuri pematang sawah. Nggak ada TikTok, tapi ada kodok yang kami kejar sambil teriak-teriak. Dan yang paling kami tunggu, saat hujan deras turun pada malam hari. Itu artinya, besok adalah hari main lumpur. Kami bahkan rela bangun lebih pagi, cuma buat lihat, wah, tanahnya udah becek belum? Buat anak kota, lumpur mungkin kotor. Tapi buat kami, itu hadiah dari langit. Kami berlima, aku, si paling banyak akal, kata ibu. Otakku jalan terus, tapi sayangnya kadang lebih sering buat ngelawan daripada belajar. Lalu ada Jaka, anak Pak RT. Kalau main paling heboh, tapi begitu bapaknya keluar rumah, dia paling duluan kabur. Wawan, jagonya lempar lumpur. Tangan kidalnya kayak ketapel. Sekali lempar pasti kena jidat. Tia satu-satunya cewek di geng kami. Tapi jangan salah, kalau udah main lumpur, dia yang paling brutal. Dan terakhir Tono, si bungsu. Badannya kecil, tapi kalau udah ketawa, satu kampung bisa dengar. Kami bukan geng keren, nggak punya sepeda bagus, nggak pernah punya mainan mahal. Tapi kami punya satu hal yang sama. Kami suka hujan, dan kami cinta lumpur. Tiap kali hujan turun, kami udah kayak pasukan yang dapat kode rahasia. Langsung saling panggil, nyari baju tempur, dan merapat ke markas. Dan hari itu datang. Langit mendung sejak siang. Angin kencang bikin daun pisang bergoyang liar. Kami tahu, ini bukan hujan sembarangan. Lalu terdengar suara pertama. Petir menyambar di kejauhan, dan detik itu juga, hujan turun sangat deras. Kami semua langsung keluar rumah, berdiri di teras, telanjang kaki, mencium aroma tanah basah yang kami hafal luar kepala. Ada yang bilang, bau itu namanya petrichor, tapi bagi kami, itu adalah panggilan alam. Saat itulah kami tahu, besok arena sudah siap. Malam itu kami susah tidur, rasanya seperti malam sebelum lebaran. Tia bahkan udah bilang, besok aku bawa ember besar, kita bikin kolam lumpur. Wawan nggak mau kalah. Aku bawa tali, kita tarik siapa yang jatuh. Aku udah siapin baju tempur yang paling belel. Celana bolong di lutut, kaos bergambar Power Rangers yang warnanya udah pudar. Hujan belum berhenti sampai malam. Tapi di kepala kami, medan tempur udah tergambar jelas. Besok, kami akan perang, tapi bukan perang biasa. Ini, perang lumpur. Pagi itu matahari masih malu-malu, tapi kami udah ribut sejak ayam belum sempat berkokok kedua kalinya. Ini bukan pagi biasa. Ini pagi setelah hujan semalaman. Artinya hari ini adalah hari besar. Aku langsung ambil seragam tempur. Baju yang udah nggak dipakai kemana-mana lagi.
Kaos lusuh warna abu-abu, bekas seragam olahraga kelas 2 SD, dan celana pendek dengan sobekan di bagian lutut yang makin lebar setiap kali aku jatuh. Kami semua punya seragam masing-masing. Bukan karena sengaja, tapi karena ibu-ibu kami udah nyerah. Daripada baju bagus rusak, lebih baik kasih satu set khusus untuk main becek. Aku keluar rumah dengan ember bekas cat, tali tambang pendek, dan sandal jepit sebelah biru, sebelah hijau. Di ujung jalan, Jaka udah nunggu. Di pundaknya nempel galon kosong. Buat pelampung, siapa tahu ada yang tenggelam di sawah, katanya sambil ngakak. Satu persatu kami kumpul di markas. Pohon jambu besar di pinggir sawah. Di sanalah kami menyusun strategi. Tia bawa ember kecil penuh air sabun. Biar licin, katanya bangga. Wawan bawa gayung bekas yang dipakai buat nyiram kambing. Tono, dia cuma bawa semangat dan tawa keras. Itu udah cukup. Kami saling pandang, senyum mengembang, dan tanpa aba-aba kami lari. Pematang sawah pagi itu berubah jadi lintasan balap. Kami lari tanpa alas kaki, tanpa arah, cuman mengikuti tawa yang saling bersahutan. Tiap langkah terasa licin, tanah masih becek, air belum surut. Tapi justru di situ letak tantangannya. Kami adu cepat siapa yang paling jago menjaga keseimbangan. Tapi ya namanya anak-anak, jatuh itu bukan kekalahan. Itu hiburan. Tono jatuh duluan. Wajahnya langsung mencium lumpur. Kami semua terbahak. Tapi bukannya nangis, dia malah duduk di lumpur dan bilang, "Enak dingin." Wawan terpeleset sambil teriak, nggak apa-apa. Yang penting nggak kena kepala." Aku juga jatuh tentu saja. Tapi begitu bangun, aku malah sengaja ngesot sepanjang pematang sambil nyanyi lagu Power Rangers. Tia, jangan ditanya. Dia lari sambil nyipratin air sawah ke kami semua. "Siapa yang kena air jadi monster," katanya. Dan kami langsung berubah jadi monster. Teriak-teriak sambil nguber satu sama lain. Tak peduli baju kotor, tak peduli kuku penuh tanah. Yang penting kami bebas. Bebas tertawa. Bebas berlari. Pagi itu, dunia terasa hanya milik kami berlima. Dan ini baru pemanasan. Dan akhirnya, perang dimulai. Wawan jadi yang pertama lempar. Sebongkah lumpur mendarat tepat di dada Jaka. "Woi!" Balas dendam langsung terjadi. Kami semua ambil posisi, masing-masing ngumpet di balik pematang atau gundukan tanah. Segenggam demi segenggam, kami lempar ke udara. Nggak ada aturan, nggak ada yang aman. Tia punya taktik sendiri. Dia ngumpetin lumpur di ember, campur air, terus siram ke arah kami kayak pakai senapan air. Aku sempat kena tepat di wajah. Sumpah pahit banget. Tapi justru itu yang bikin makin heboh. "Awas ya, balas dendam." Kami lari ke sana kemari, nyipratin satu sama lain. Kadang sengaja jatuh biar bisa tarik teman sampai jatuh juga. Di mata orang dewasa kami mungkin kelihatan kayak orang gila. Tapi di mata kami, ini adalah medan perang paling seru yang pernah ada. Dan di tengah semua tawa itu, datanglah tragedi. Korban pertama, Wawan. Lagi asik lari sambil teriak-teriak, Tia lempar lumpur, tepat pas dia ketawa lebar. "Ahahaha, glup!" Semua langsung diam. Wawan berhenti lari, wajahnya nahan sesuatu. Tanah, masuk, mulut. Kami semua langsung pecah ketawa. Tia sampai guling-guling di lumpur. Tono ngakak sambil pegang perut. Wawan berdiri bengong sambil ludah-ludah. Rasanya kayak makan tanah kuburan. Jaka nyamperin, kasih air dari gayung bekas. Tapi ternyata isinya air sabun buat kambing. Wawan tambah panik. "Kalian mau racunin aku ya?" Kami semua ketawa sampai lemas. Bahkan Wawan yang awalnya kesel, akhirnya ikut duduk di lumpur sambil ketawa juga. Dan disitulah kami sadar. Kadang yang bikin hari jadi luar biasa bukan karena semua berjalan mulus. Tapi justru karena kejadian aneh, konyol, dan nggak terduga kayak gini. Karena itulah, kenangan itu begitu hidup sampai sekarang. Tapi kesenangan itu nggak pernah abadi. Dari kejauhan, terdengar suara yang bikin jantung kami copot. "Hei! Itu anak siapa yang main di situ? Kami langsung menoleh. Di ujung jalan desa, ibu-ibu mulai berdatangan. Ada yang sambil bawa gayung, ada yang cuma berdiri sambil tatapan maut. Aku lihat ibuku.
matanya melotot, bibirnya kencang mencetuk. Tia langsung panik. Aduh, mati aku, itu emak. Wawan bisik ke aku, kita kabur aja yuk. Tapi kabur kemana? Baju penuh lumpur, kaki belepotan, dan jalannya licin. Jaka sempat nyoba lari, tapi terpeleset lagi. Kami tahu, ini akhir dari segalanya. Bukan akhir dari dunia, tapi akhir dari perang lumpur pagi itu. Satu persatu kami digiring pulang, kayak tawanan perang. Bedanya, tawanan ini lebih kotor dari tentara beneran. Di depan rumah, ember besar udah nunggu. Air sumur yang dinginnya kayak es kutub siap menyambut kami. Sini kau, blar. Satu gayung mendarat di kepala. Lumpur mengalir turun, tapi dinginnya air itu bikin kami jingkrak-jingkrak. Ampun, Mak, jangan kepala lagi. Blar, itu karena kau nggak dengar tadi pagi, suruh ngaji malah ke sawah. Kami semua bernasib sama, tapi entah kenapa kami tetap tersenyum. Karena meski dimarahin, kami tahu itu tanda sayang. Mereka marah karena baju kotor, bukan karena kami bahagia. Mereka marah karena kami susah dibersihin, bukan karena kami tertawa. Dan setelah semua selesai, kami duduk di teras. Tubuh bersih, rambut basah, hati puas. Sambil makan gorengan, kami ngobrol pelan. Besok hujan lagi nggak ya? Karena di balik semua lumpur itu, ada tawa yang akan kami kenang seumur hidup. Hari-hari setelah itu kembali biasa. Pagi sekolah, siang bantu ibu jemur padi, sore duduk di pos ronda main kartu atau layangan. Tapi ada yang beda. Sejak perang lumpur itu, kami jadi makin lengket. Tiap lihat langit mendung, kami saling lirik. Tiap lihat pematang sawah, kami senyum-senyum sendiri. Ada kode tak tertulis di antara kami. Kalau hujan datang, kita tahu. Kita harus hidupkan lagi tawa itu. Kadang kami nggak main lumpur lagi, tapi cukup duduk bareng, ngobrol sambil liatin tanah basah. Karena kadang kenangan nggak harus diulang, cukup dikenang, dan itu pun sudah cukup bikin hati hangat. Sekarang semuanya tinggal cerita. Kami tumbuh besar, Jaka merantau ke kota. Wawan buka bengkel di pinggir jalan. Tia menikah muda, Tono jadi guru SD. Aku masih suka pulang ke desa, duduk di tempat yang sama, di bawah pohon jambu itu. Kadang saat hujan turun, aku tutup mata dan semua kenangan itu kembali. Tawa kami, cipratan lumpur, jeritan pura-pura takut, semuanya hidup di dalam kepala dan hati. Karena masa kecil itu bukan sekadar masa lalu, ia adalah bagian dari siapa kita sekarang. Dan lumpur itu bukan kotoran, tapi saksi bahwa kami pernah bahagia dengan cara yang sederhana. Waktu berjalan, dan seperti aliran air hujan yang dulu menggenangi sawah, semuanya perlahan surut. Jaka adalah yang pertama pergi. Ayahnya dipindah tugaskan ke kota, dan dia harus ikut pindah sekolah. Kami melepasnya di terminal, sambil bawa bekal seadanya. Jangan lupakan kita ya, kata Wawan sambil menepuk bahunya. Jaka cuma senyum, tapi aku tahu di matanya ada air yang ditahan. Kalau ada hujan, lempar aja air ke tanah, biar kita tetap main bareng, walau cuma bayangan. Kata-katanya itu, entah kenapa masih aku ingat sampai sekarang. Setelah Jaka pergi, lingkaran kecil kami mulai goyah. Wawan mulai sibuk bantu bapaknya di bengkel. Tono ikut orang tuanya ngurus ladang. Tia, dia mulai jarang main, entah malu karena mulai remaja, atau karena memang masa-masa itu sudah mulai memudar. Aku sering datang ke pohon jambu sendiri, duduk sambil ngeliatin tanah. Kadang tanah itu kering, pecah-pecah, kadang basah habis hujan, tapi tak ada yang datang. Dunia berubah, kami juga. Dulu lumpur jadi penyatu. Sekarang yang tersisa hanya jejak samar yang perlahan tertutup rumput. Tapi meski kaki kami tak lagi bermain di sana, kenangan itu masih berjejak dalam hati. Hari ini, entah kenapa aku teringat kalian semua. Jaka, Tia, Wawan, Tono. Aku nggak tahu kalian sedang di mana, sedang apa, dan seperti apa hidup kalian sekarang. Tapi aku harap, di sela kesibukan dan penatnya hidup, kalian pernah berhenti sejenak dan ingat betapa liarnya kita dulu. Betapa bebasnya kita berlari di pematang sawah, tanpa peduli kotor, tanpa takut jatuh. Dunia orang dewasa penuh aturan. Tapi dulu kita punya dunia sendiri, tanpa pagar, tanpa larangan.
Dunia tempat tawa lebih penting dari nilai rapor. Tempat lumpur lebih mulia dari baju bersih. Kadang aku berpikir, masa kecil bukan hanya tentang bermain, tapi tentang belajar mencintai hal-hal sederhana. Tentang bagaimana tertawa bisa jadi obat dan teman bisa jadi rumah. Aku rindu kalian, tapi aku juga tahu kenangan itu tak perlu diulang untuk terus hidup. Karena selama hati ini masih hangat saat mengingatnya, maka masa kecil kita tidak pernah benar-benar pergi. Mungkin kau tak pernah main lumpur sepertiku, tapi aku yakin kau juga punya kenangan yang tak kalah hangat. Mungkin kau pernah main kelereng di bawah pohon mangga, atau pulang sore-sore dimarahi karena main layangan sampai baju robek, atau sekadar duduk di beranda makan es mambo sambil lihat langit jingga berubah jadi malam. Kita semua punya bagian kecil dari hidup yang begitu sederhana, tapi begitu sangat berarti. Bagian yang mungkin terlupa saat dewasa, tapi muncul kembali saat hujan turun. Atau saat wangi tanah basah menyentuh hidung. Mungkin saat kau melihat anak kecil berlari tanpa alas kaki, kau tiba-tiba diam. Karena dalam diam itu, ada kamu yang dulu, kamu yang bebas, kamu yang tertawa tanpa syarat, kamu yang belum kenal kecewa, belum paham rumitnya hidup. Dan mungkin itulah versi terbaik dari dirimu. Kita tak bisa kembali ke masa itu, tapi kita bisa belajar darinya. Tentang bagaimana bahagia itu tak perlu mahal, tentang bagaimana tawa bisa hadir dari cipratan lumpur di wajah, tentang bagaimana jatuh bukan akhir, tapi bagian dari permainan. Jadi kapan terakhir kau tertawa sepuas itu? Kapan terakhir kau bermain tanpa takut kotor? Dunia sekarang mungkin menuntut kita selalu bersih, selalu rapi, selalu benar. Tapi hati kita butuh ruang untuk kotor, untuk lepas, untuk kembali menjadi anak kecil, walau cuma sebentar. Maka bila suatu hari hujan turun dan tanah di halaman jadi becek, jangan buru-buru marah. Duduklah sebentar, hirup wangi tanah, dan ingat, kau pernah begitu hidup di tengah genangan itu. Dan mungkin hidupmu masih bisa seindah itu jika kau tak lupa tertawa. Hari ini aku kembali. Jalanan ini dulu penuh tanah merah, kini sudah beraspal. Pohon jambu yang jadi tempat kita duduk dulu, tak ada lagi. Rumah-rumah lebih besar, lebih kokoh, tapi terasa asing. Sawah tempat kita bermain lumpur dulu, sebagian besar sudah berubah jadi bangunan. Dulu suara di sini adalah tawa, burung, dan gemericik air sawah. Sekarang deru motor, denting bangunan, dan pintu otomatis yang tak lagi menyapa. Tapi di sudut kecil, aku masih temukan sisa-sisa kenangan itu. Ada genangan kecil, rumput liar, dan tanah becek yang belum sempat ditutup semen. Aku duduk di tepinya, menatapnya lama. Dan di situ, aku merasa aku tidak sendiri. Aku bisa dengar suara Jaka tertawa, Tia berteriak panik, Wawan jatuh terguling, dan aku sendiri tertawa paling keras. Di dunia yang berubah cepat ini, kenangan adalah satu-satunya tempat yang tak pernah pindah. Aku nggak tahu siapa kamu, dari mana kamu, atau seperti apa masa kecilmu. Tapi aku tahu satu hal, di dalam hatimu ada tawa yang sedang tertidur, ada kenangan yang mungkin sudah lama terkubur, tapi sesungguhnya tak pernah hilang. Video ini bukan cuma tentang aku atau tentang lumpur, ini tentang kita semua. Tentang bagian dari hidup yang terlalu indah untuk dilupakan. Maka hari ini, jika kau merasa lelah, merasa kosong, atau merasa asing dengan dirimu sendiri, pulanglah. Pulang ke dalam dirimu yang kecil, yang pernah tertawa tanpa sebab, yang bisa bahagia hanya dengan air dan tanah. Tak perlu ke desa, tak perlu cari sawah. Cukup duduk sejenak dan izinkan dirimu mengingat. Karena terkadang, untuk menemukan siapa dirimu hari ini, kau harus menengok siapa dirimu yang dulu. Hirup wangi tanah, dan ingat, kau pernah begitu hidup di tengah genangan itu.
Dan mungkin hidupmu masih bisa seindah itu jika kau tak lupa tertawa. Masa kecil itu seperti matahari yang tenggelam. Dia tak pernah benar-benar hilang, seperti halnya kenangan kita. Meskipun waktu terus berjalan, mereka tetap ada, hanya berubah bentuk. Seperti tanah yang tampak kering, tapi saat hujan turun, dia menyimpan kehidupan. Begitu pula kenangan kita. Mereka mungkin tampak hilang, terkubur, atau terlupakan, tapi di saat yang tepat mereka kembali dalam senyum, tawa, atau bahkan dalam ingatan sederhana saat hujan turun. Ketika aku melangkah di jalan ini, aku tahu semua yang pernah kita alami tak akan pernah hilang. Karena kenangan itu adalah bagian dari kita, dan mereka tak akan pernah pudar. Kita semua pasti akan menjalani hidup yang penuh tantangan. Kadang kita akan jatuh, kadang kita akan merasa lelah. Tapi satu hal yang aku pelajari dari masa kecilku adalah kita bisa menemukan kebahagiaan di dalam hal-hal kecil, di dalam tawa yang tulus, di dalam kenangan yang sederhana. Jangan terlalu sibuk mencari kebahagiaan di tempat yang jauh. Kebahagiaan itu seringkali ada di sekitar kita, bahkan di dalam genangan lumpur yang kotor sekalipun. Jadi kapanpun kau merasa terpuruk, ingatlah, ada waktu dalam hidupmu yang penuh tawa. Ada hari-hari di mana kamu merasa bebas. Dan itu, teman, adalah kenangan yang tak akan pernah hilang. Teruslah tertawa, teruslah bermain, karena dalam hidup ini kita semua butuh sedikit lumpur dan sedikit tawa.